nini bagwi ani bagwi tamu khlaya tongkha Jisu Kristo lasimung bini sakao rujukha sumsok bini sakao rujukha beba khamya bini sakao rujukha tamu khlaya tongkha nung ang thina nangmani a thimungno sudo bo bini saka rujukha te nini ani bagwi bo thikya o kosto o tekto aba mungsa sugbai sujak nai krei sabuni bagwi a tekto sabuni bagwi a kosto nini bagwi ani bagwi bo bini saka bebak rujukha glai sakeno rujukha ihi hinliya bo mono ano better kaham belai keno hamsa jak position tuphai re painani bagwi ya phari re nani bagwi asung sasano o molbrumni kahamno molbrumni mathang jak no nini ani langmawo glai saka ya phari re nani bagwi Jisu Kristo akhamya a kosto a sumso a lasimung a khukti musur jakmani a bujak mani a bahans kak jakmani abono bo yasakina ka goshuinaka haka Jisu Kristo nini bagi ani bagi asuk tek kono goshuinaka tabu bo tek toro jakmani bai bo kosto ro jakmani bai kalai saka nini ani langmao je kaham sok pai mani kethar sok pai mani mothang jakung sok pai mani abono tuisung tongthogui manyada abono tuisung khabang srangai kaituni mungno kusu khlaimanyada tamni bagi tabu phano nang saksakno sumso goshuwi tamni bagi nang tabu phano saksakno hamya positiono tonoi hamya ya prino sherui samung sitrano sawi nangmung sitrano nungai tangi nang destroy khlai tong nini busakno tangi nang thima phasinga hanya hai himi tongpi kaito nang ang belai kheno hamya positiono klaija abono saiman man bagin solution tamu khlaikya jisuno rohorka te klai sakeno chini sumso khamya rakno jisu bini saka rujukha klai saka bini kaham kethar amathang jakno nini ani bagui klai saka ya phari rekha o jorao Isaac ni busala khorokni kokno sanani klayo okrani bumungke Esau kusuni bumungkangke Jacob naidi mai phaisani bagui Esau bini birthright bini je manthai okrangoi a manthai no ba phalai rekha sabuni thaniwo bufayung Jacob ni thaniwo hallelujah same tini obahainangi tongo mai phaisani bagai beton kisisani bagai sungsani srapchani tong thokmungni bagai sungsani srapchani position ni bagai sungsani srapchani gobangma a sathok nungthok tongthok a sungsani kisisa srapchani a alaidani bagai borogrok kaitor baithang Jisu Kristo te asuk kaham no ya farmani kaitor baithang asuk kalai sake nini ani langmawo mothang jakmung hamsa jak hamari no ya farmani abono reject khlailai tonglayo Esau jefro saiman ka bini birthright kamai thangka bini je manthai abo bufai thani sogoika afro tamukha musubuk sawi kapkha belai khorang jirigi kapkha request khlai pake yakung ya phangok kalai bufani thaniwo haifano tamo manliabo tangi zora lai thang paika leid ngi thang paika abuni bagai bini je manthai tongmani bo je manna nangmani abo bo manliya bufai ngi thani thangi sogoika hallelujah abuni bagai no oro wan sukjak na abo zora tongsani tomungno yes zora tongsani tomungno nang kaitor baithang Jisu Kristo te chini lango kaham khlaimani abono nang bujiwi manya hangke nang yasagi manya hangke nang goshui nai manya hangke Jacob ni bota Esau bini birthright bufayung Jacob no phali reoi je yagulo regret khlaimani musubuk sawi kapmani ha kapmung nang kapnani nangnai tini kaitor Jisu Kristo no ereng rohoria nini rights nang mathangjaknani nango nini rights nang tongthogui tongnani nango nini rights nang khaksangui tongnani nango nini ani rights obo mathangjakmung khaksangmung tongthokmung alaida protection nini ani rights obo or rights no kaitor baithang Jisu Kristo te nini ani lamo ya farka tabu kaitor baithang chini rights Jisu Kristo te ya farmani or rights kethar nang angkhatini simi Jisuni thei kosokmani ba kahamungkha Jisuni bahan sekak sakmani bai mazra grikha Jisu Kristo rozuinakha thimung grikha Jisu Kristo rozuinakha kethangse
alaidase motangjak mungse molbrum ri langmase iko hi nasibi this is yours ni kaitor Jisu Christ ya farmani borok sak nanglai jagya boro ani sakni phanbai jang thangnai ang kathari ang sumchokse hi ang kahamang maglak borok muni sukun din kahamang imanya oba ke rik tam khlai tong reject khlai lai tong layu neglect khlai lai tong layu naidi o zora nungkhaki pilnanise nung saimananise kaito nini bagai samung kaham khlaikya Jisu Christ to ino better position to phaikya nung saimanani yango nung tomungno obono reject khlai tongo neglect khlai tongo hungke isau musubuk chawi ma kapmani hai zora lai thangi bo kapkha a kapmani bai solution phailia jora tongsani nungbo tomungno Jisu ni bisingke already katharangkha kahamungkha majra krikya obono nunggo suinai manya hungke aje paithaga je kapmani a kapmani ba mungsa solution phaigla aboni bagin ozarawo phaidi Jisu Christ sini sumsokno rujuka kostono rujuka abo hakeno bini a je rujumani bai boje bebak tlangi thangmani bai a bini thani kaham tongmani bebak nini ani thani transparent shok paikya phaidi klai sakena bakhabai poito khlailai Jisu ni thiban ka tharangkha Jisu ni bam sakak jamai kahamungka Jisu Christ thimani bai ang a thimungo khobjaka te bok ka thangi ba samani bai a ka thang ani thani shok paikya ni klai sakaseng receive khlaina laisiwana klai saka accept khlaina laisiwana te koshi laisiwana Jisu nungsani subrai nungsani bebak nungsani logi ke tamung sinai tai mongsa thimung hamya bigra a mesen jak mung kurikya kaplai kaham alai da mothang jak mung sibise koshi na laisiwan klai saka hallelujah praise the Lord kaito kaham bini khairok ma hamjak ma pai flaya sarapsani bagai fan nang obha ke tawan sudije nang bigra nang sumsok ganang nang thimung ni no kaitor nonok kathang no yafarka kaplai no yafarka kathar no yafarka Jisu Christ toi ani kaitor ano yafarka ang hamyaw tongmani kahamung khatabok Jisu ni jari ang sumsok tongmani no batabok katharangka Jisu ni jari aw ang bigraon tongmani batabok ganangka age thimung tongmani tabok mothangjaka Jisu Christ ni bisintoi obo sinimung basa faidi o sinimung himpaidi obo bai kaitur mono kusu khlai faidi ang mano ang siu asrapchani mai phaisa beton kisisa a khaikaba mungsasuk abo bai ke nang satisfied ngai ta tongdi nini soisho sinimung tamo Jisu Christ toi nang katharangka kahamung kham thangjaka obose hallelujah sarapchani samung sarapchani tongthokmung ni bagai nang nini sinimung na takama jagdi isau mai phaisa ni bagai bini rights bebagna sakama ki bagia nang bo sarapchani tongthokmung sarapchani sungsani enjoyment ni bagai nini sinimung kaito nono ya farmani Jisu Christ toi nang obona takama jagdi hallelujah nini rights obo tamo nang katha nini rights obo nang kahamse kaito ya farmani obo mothang jaksida bahake Jisu Christ toi saboni bagan bakhabai poito khlai sasidi Jisu nangani subrai nungsani beba bakhabai poito khlake kaitun mokolo kahamungo titamu bukhubai gosimani bai confirmation ngo je teng mothang jakha amen hallelujah tongthodi sarapsan bagi fan tamokti amen